Wah, kita dapat mainan lagi teman-teman. Tapi mainannya lebih kotor teman-teman. Warnanya coklat, sepertinya terkubur oleh lumpur teman-teman. Nih tadi sahabat Tarman kumpulin dapatnya segini nih. Nah, yuk kita bersihin dulu yuk. Kan lumayan buat mainan kita. Ayo, kita cari air dulu ya teman-teman ya. Ayo. Kita cari air dulu. Di mana airnya? Nah, ini air teman-teman. Wah. Ini saatnya kita bersihkan mainan ini di sini. Oke, teman-teman. Yuk kita bersihkan teman-teman. Pertama ini nih, ini gede banget nih teman. Apa ini roti bantal teman-teman? Ini apa ya? Langsung coklat teman-teman airnya. Wah, lumpurnya tebal banget ya teman-teman. Wow, ada perahu teman-teman. Wow, kita dapat perahu nih teman-teman nih. Wah, kita dapat perahu nih teman-teman nih. Kita taruh sini dulu ya. Warnanya biru sama putih teman-teman. Apalagi nih? Ini apa teman-teman? Apakah ini kambing atau sapi? Nah, kita bersihkan dulu teman-teman. Ayo, kucek, cuci, kucek, kucek. Iya, kita dapat mainan bebek teman-teman. Warnanya kuning. Yellow, yellow color, where are you? Wek, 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 wek. Taruh sini dulu ya. Nih, apalagi nih, apa nih teman-teman? Gede banget nih. Wah, hitam sekali teman-teman. Wow, sepeda motor teman-teman. Warnanya kuning. Sepeda motornya warnanya kuning teman-teman. Wow, ada tulisan itu teman-teman, Alice Braille. Wow, kita taruh sini teman-teman ya. Kita bersihkan lagi nih. Ini apa nih? Ini apa ya teman-teman ya? Wow, ini ada senapan pistol teman-teman. Wow, warnanya hijau. Wow, mantap teman-teman. Wow, keren. Ini apa lagi nih? Ini jangan-jangan sepeda untok. Ini apa ya? Apa nih teman-teman nih? Tebak, warnanya apa coba? Wow, biru. Wow, sepeda motor teman-teman. Wow, motor sport. Wow, keren, warnanya biru teman-teman. Tuh, kita taruh sini ya. Apalagi nih teman-teman nih? Ini apa nih? Ini apa nih teman-teman nih? Wow, robot. Ini namanya robot pembantu rumah tangga teman-teman. Tuh, dia siap membantu ibu-ibu kita, membantu kita di rumah membersihkan perabotan. Teman-teman jangan lupa ya, bantu ibu ya buat membersihkan mainan kita sendiri. Oke, sekarang lanjut lagi ya. Ini apa nih teman-teman nih? Wah, apa tadi terbak teman-teman? Warnanya hijau. BR. Wow, tank teman-teman. Mobil tank warnanya hijau. Wow, mantul. Wah, ini alat kendaraan militer teman-teman. Ini apa nih? Apakah ini kecapung? Apa ikan Indosiar? Wah, kita coba cek ya, kita bersihkan dulu teman-teman. Wow, pesawat. Warnanya putih dan biru. Wow.
Mantap, mantap, mantap. Keren. Lagi nih. Masih banyak nih teman-teman nih. Wah, akhirnya sampai keruh ya teman-teman ya. Karena banyak banget kotorannya. Wow. Ini helikopter teman-teman. Warnanya hijau dan coklat. Wow. Keren, keren, keren. Harus ini dulu. Kita bersihkan lagi. Ini apa nih teman-teman? Wow, eskavator atau penggeruk tanah teman-teman. Ini mobil alat berat penggeruk tanah. Warnanya oranye dan hitam. Ini apa lagi nih? Wow, warna kuning. Ini mobil truk teman-teman. Tapi baknya nggak ada. Tuh, mobil truk teman-teman. Wow. Wah, ada suara pesawat teman-teman. Wah, apakah ini teman-teman pesawatnya? Wah, pesawat kamu harus mandi dulu ya, karena kamu kotor. Wah, tebak teman-teman warnanya apa ya? Wow, biru putih teman-teman. Wow, yang ini putih biru, yang ini biru putih. Nah, kamu di sini dulu ya, berduaan ya. Nah, ini masih banyak nih teman-teman nih. Apa aja nih? Wow, mobil Jeep teman-teman. Wow, mobil Jeep yang buat ngederek mobil tuh. Ada kabel selingnya buat ngebantu teman-teman yang punya mobil mogok. Jadi ditarik. Warnanya biru kuning. Ini apa nih teman-teman? Wow, kita dapat eskavator lagi. Mobil berat pengeruk tanah. Wow. Yang tadi warnanya oranye, ini warnanya hijau. Ini apa lagi nih ya? Wow, bis sekolah teman-teman. Wow, warnanya kuning dan biru. Bis sekolah. Bisnya seperti hetayo, hetayo. Dia bis kecil lucu, melaju, melambat. Tayo selalu senang. Yeay, mantul, mantul. Ada apa lagi nih? Wah, ini mobil roket teman-teman. Mobil tempur bawa roket. Wah, mana roketnya gede banget lagi teman-teman. Wah, mantap, mantap, mantap. Ini apa lagi nih ya? Wow, dump truck teman-teman. Mobil pengangkut tanah. Warnanya biru dan oranye. Wow, mantap itu teman-teman. Nah, ini tinggal satu nih teman-teman nih. Ayo tebak teman-teman, kira-kira apa ini ya? Ada yang tahu teman-teman? Ada yang tahu nggak? Coba tebak. 1, 2, 3. Wow, mobilnya warna merah. Ini mobil pemadam kebakaran teman-teman. Jadi kalau ada yang kebakaran di lingkungan teman-teman, panggillah mobil pemadam kebakaran. Warnanya merah teman-teman dan putih. Nih ada alat-alatnya juga nih teman-teman. Wow, banyak sekali teman-teman. Kita dapat mainannya. Wah, habis ini mainannya dicuci ulang ya teman-teman. Nanti di lab baru bisa buat mainan lagi. Buat sahabat Arman yang lain, jangan lupa
Dukung channel ini dengan cara subscribe, like video ini ya teman-teman. Jangan lupa ya sahabat Arman. Bye bye.